Mau kamu main parah lah ya. Oh,
Dah boleh start ke? Enggak. Dah boleh Sudah, start? cikgu. Okay ya, saya start ya. Bu Febri tak ada ya? Okay. Dapat. Dapat dia tentu host. Where's Elise? Sudah dimulai nih. Febriani? Ya. Sudah mulai? Belum. Baru register. Oke. Tak apa, nanti Wina sudah datang. Wina langsung mulai aja. Okay. Oke. Bentar ya.
Sebenarnya dia coba datang ngasih presentasi baik yang kayaknya tidak seksi. Paling selalu main gue. Elak kan guys. Tiba-tiba program sepahan. Elak. Ini nggak masalah Zoom, masalah biasa sih. Kayak ini, aku sama punya begini. Semit, boleh bukan? Tidak nyalain, tidak mau sih. Tidak apa. Sudah ya, saya mulakan ya. Atau apa masih ada yang mau? Ini.
Rasa tak boleh pun dia kata. Oh, dapat half je kot. Okay. Mana saya punya quiz? Mahasiswa sekalian, apa yang hilang tadi? Kuisnya sudah hilang ya? Ya, cikgu. Masuk balik yang ni 378408. Boleh? Gak bisa, cikgu. Bisa? Yang tadi sudah cancel, hilang sudah. Sekejap. Belum bisa, cikgu. Belum bisa? Kamu masuk ke joinmyquiz.com. Masukkan kodenya 378408. Cuba sekali lagi. Sudah ya? Okay, saya start ya.
Okay. Ready, everybody? Sekarang ini kan. Veronik. Pada yang baru masuk, join kodenya 378408. Miss, di saya kok nggak muncul ya? Padahal udah join. Cikgu, gimana nih? Aku belum masuk itu. Belum masuk? Tekankan Belum. kodenya 378408. Joinquiziz.com. Google joinmyquiz.com. Agak mencabar ya soalan kali ini. Wow, ada merah ni. Alhamdulillah sudah, Cikgu. Tak nyangka macam ni soalnya.
Okay, udah ya. It's too late now. We just check. Kita akan semak semula siapa yang markah tertinggi itu. Masih ada lagi yang menjawab ya? Masih ada lagi yang menjawab? Okay. Oh, Dading masih mau menjawab? Ya? Okey, kita tengok yang pertama itu seperti Iron Man. Kan? Okey, susah ya soalannya? Sikit. Sikit susah. Kamu tidak faham yang mana? Yang imaginary ability? Ataupun tidak faham bahasanya?
Yang mana susah? Bahasanya, Bahasanya? cikgu, bahasanya. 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 Tapi kamu faham imagery itu apa ya? Paham. Paham, Kalau pakai cikgu. bahasa Indonesia. Bahasanya yang tidak faham ya. Tak apa, nanti lama-lama kamu pandai. Okey. Odading banyak, cikgu odading. Ha? Odading. 1, Odading 2. Odading. Odading banyak tak tahu? Banyak menjawab. Oh, berapa kali dia jawab? Dia mau cuba saja. Sampai nggak tahu. Okey, kita sambung lagi pelajaran kita hari ini. Boleh nampak ya skrin saya? Tak boleh? Mau saya revise tak yang minggu lepas punya? Mau kamu belajar semula yang minggu lepas punya? Boleh, cikgu. Nak cikgu. Boleh, cikgu. Boleh. Okay, saya buka minggu lepas punya ya. Ini kamu nampak saya punya skrin? Nampak, Nak cikgu. Nampak, cikgu. Apa yang kita belajar minggu lepas ialah imagery model. Imagery model ini ialah apa yang kamu perlu buat semasa kamu imagine. Ada 2 model masa zaman pada tahun 1999, masa tu kamu belum lahir lagi. Martin and Louis, saya quickly run ya. Martin and et al. Mereka menciptakan model untuk kita semua belajar tentang imagery. Yang pertamanya itu spot situation. Tadi ada soalan, apakah elemen di dalam imagery model Martin et al. 1999. Kamu ada yang tersilap, kamu tulis itu spot environment. It is not spot environment, itu spot situation. Okay? Yang kedua imagery type, yang ketiga imagery ability, yang keempat outcome. Ini yang ditulis dalam Marty et al. Pada tahun 1999. Dulu lagi. Apa dia? Spot situation, imagery type, imagery ability dan outcome. Ada 4. Jadi jika kita mahu melakukan imagery itu, kita perlu tahu ikut situasinya. Jika kamu berada di dalam padang bola sepak, jika kamu mahu imagine tentang bola sepak, kamu berada di dalam gelanggang bola sepak, begitu. Imagery type itu kita ada belajar, ada 5 imagery type yang kita belajar, kognitif, untuk goal dan sebagainya. Sekejap lagi kita akan sambung. Imagery ability itu ada 4. Kalau kamu mahasiswa semua ingat, ability itu ialah kemampuan kalian untuk menciptakan imagery tersebut. Jika contohnya kamu boleh nampak terang, yang kita panggil dia vividness. Kalau mudahnya untuk ciptakan imagery tersebut, kita panggil easiness. Nanti kita tengok sekali lagi. Saya run lagi ya. Ini dia. Sport situation yang kita belajar tadi di dalam training, di dalam competition dan di dalam rehabilitation. Training ini kamu menggunakan imagery semasa praktis. Competition ini kamu menggunakan imagery di dalam pertandingan itu. Rehabilitation kerana jika kamu ada imagery, injury. Apa itu? Kesakitan, kecelakaan. Jadi ada 3 tempat sport situation di dalam model tersebut, Martin et al. 1999, training, competition, rehabilitation. Makanya jika kamu hendak melakukan imagery tersebut, kamu boleh melakukan dalam training, di dalam sewaktu praktis, di dalam pertandingan dan juga di dalam ketika kamu injury. Okey? Boleh? Okey. Seterusnya types of imagery. Types of imagery ni jenis-jenis imagery. Dalam minda kamu boleh ciptakan macam-macam jenis imagery. Apa yang kita belajar minggu lepas ialah ini ada 5. Jika kamu hendak menciptakan goal,
kita panggil dia motivational specific. Hilang dia. Patah balik ya. Oops. Ini imagery ability. Maksudnya kemampuan kamu untuk imagine. Yang ada yang pertama itu namanya vividness, yang kedua itu namanya control, yang ketiga itu namanya easiness, yang keempat itu namanya duration. Vividness-nya itu maksudnya keterangan, terang kamu nampak. Kalau jika saya suruh kamu imagine warna merah, kamu nampak warna merah itu terang. Jika saya suruh imagine kamu, jika kamu ingin imagine kamu melompat, kamu terang semuanya warnanya terang. Control maksudnya jika kamu mampu, kamu boleh kontrol imagine kamu. Contohnya, saya suruh kamu berlari, okay, imagine mahasiswa sekalian berlari di dalam fikiran kamu. Adakah kamu boleh kontrol larian tersebut? Kamu masih boleh berlari ataupun tidak? Okay? Easiness maksudnya jika kalian hendak melakukan imagery tersebut, cuma perlu sedikit saja waktu untuk kamu ciptakan imagery tersebut. Mungkin ada orang yang imagery ability-nya rendah, mereka perlu ciptakan imagery itu mungkin ambil masanya lama baru mereka dapat ciptakan imagery tersebut. Begitu juga dengan duration. Duration ini jika kamu boleh melakukan imagery tersebut dalam masa 5 minit. Jadi makanya kamu mampu ciptakan imagery tersebut di dalam minda kamu selama 5 minit. Okey? Faham kalian, mahasiswa sekalian? Boleh ya? Boleh. Ada yang tertinggal? Adakah yang tertinggal? Okey. Jika ada yang masih tertinggal, nanti kita rujuk balik sekali lagi. Hari ini kita akan belajar tentang pertemuan kita yang kelima ya. Yang kelima, kita tinggal 3 kali lagi dan pertemuan kita yang terakhir itu kita akan buat ujian untuk semua. Jadi kalian perlu hadir semua untuk dapatkan markah ujian tersebut. Okey. Okey, imagery 5 hari ni kita akan belajar tentang imagery teknik. Bagaimana ini minggu lepas ada yang bertanya. Bagaimana hendak melakukan imagery ini dengan mudah? Saya ada tekniknya di sini. Ada 2 kita akan belajar. Yang kita panggil dia PATLAB dan observation. Jadi kalian akan belajar tentang teknik, PATLAB and observation. Okey? Ada soalan? Ada berapa teknik kita akan belajar? 2. 2. PATLAB and observation. Ini jika untuk kamu mudahkan kamu untuk ciptakan imagery tersebut di fikiran. Ya. Ada yang kalian susahkan minggu lepas ramai yang bertanya bagaimana untuk dapatkan imagery yang lebih mudah itu, ingat tak? Jadi jawapannya ini, PATLAB and observation. Okey. Apa itu PATLAB? Sekejap lagi kita tengok. Ini nama saya panggil dia imagery teknik. Yang pertama, PATLAB teknik. Pada tahun 2001, sebelum PATLAB ini dicipta, mereka menjalankan imagery secara tradisional. Secara tradisional, sepertinya kalau kamu pada tahun berapa ya, tradisionalnya maksudnya secara manual. Bagaimana cara tradisional itu? Maksudnya kalian hanya duduk di atas kerusi dan cuma fikirkan imagery tersebut. Duduk atas kerusi dan fikirkan imagery tersebut. Yang itu kita panggil dia tradisional. Bila PATLAB imagery sudah wujud, sudah cipta, semua atlet sudah diperkenalkan dengan teknik ini. Teknik ini sebentar saya akan cerita bagaimana buat. Kemudian selepas tahun 2001, terlalu banyak
penyelidikan research ya tentang PET lab imagery dan semuanya menyatakan PET lab imagery itu efektif. Besok open form PET lab imagery ini adalah efektif, ada yang pasti dia akan bantu kamu. Ini saya ajarkan bagaimana ya. Bersedia semua? Okay. PET lab sebenarnya P, E, T, E, L, E, P. P bermaksudnya physical. E bermaksudnya environment. T maksudnya task. T maksudnya timing. L maksudnya learning. E maksudnya emotion. Dan P maksudnya perspektif. Jadi PET lab ni maksudnya ada ini. 7. Physical, environment, task, timing, learning, emotion, dan perspektif. Okay, boleh? Kalian mau tahu apa ini maksud PET lab? Saya ajarkan satu-satu ya. Bersedia ya? Okay, sudah habis tulis? Physical. Maksudnya physical component of the model is related to the athlete physical response. Maksudnya kamu perlu pakaikan baju yang betul. Jika kamu bermain badminton, kamu pakai baju badminton. Jika kamu swimming, kamu kena pakai baju swimming suit. Walaupun kamu tidak swimming, kamu hanya imagine saja. Jika kamu main silat, kamu mesti pakai baju silat. Walaupun kamu tak benar-benar melakukannya, kamu hanya imagine saja. Jadi physical ni jika kamu hendak imagine sesuatu itu, kamu hendak berpakaian seperti itu. Itu caranya. Jika traditional, kalian pakai saja apa-apa, duduk di atas kerusi dan imagine. That's it. Itu saja. Tapi jika PET lab, kamu kena masukkan semua pakaian, apa yang kamu pegang. Jika kamu main badminton, kamu perlu pegang. Jika kamu silat, kamu mesti pakai tali pinggang silat warnanya apa. Jika kamu karate, kamu mesti ada pad dia di hadapan kamu. Jadi physical semuanya mesti match, mesti sama dengan keadaan tersebut. Laju ke? Boleh? Boleh. Okay. Jadi physical ni maksudnya apa? Pakai pakaiannya. Pegang alatannya. Okay? Jika kamu mahu memasak, kamu mesti pakai pakaian apron memasak dan pegangkan tutup. Itu namanya physical. Jadi untuk mudahkan kamu imagine, kamu mesti ada ini. Jika kamu tidak ada ini, maksudnya props, baju pun baju biasa saja, tidak melambangkan. Kalau kamu tidak pakai apron, contohnya kamu mahu imagine kamu memasak, kamu tak pakai apron, makanya susah imagination tersebut. Dia tidak efektif sangat. Okay, untuk jadikan dia efektif, kamu imagine bersama pakaian kamu, bersama tools kamu. Jika kamu badminton, pegang raket. Jika kamu main bola sepak, letakkan bola di kaki. Begitu. Jangan kamu duduk di ruang tamu, di katil dan imagine macam tu. Itu bukan PET lab. Itu imagine traditional. Okay. Okay. P, physical. Second. E, environment. Environment ni di mana tempatnya kamu perlu imagine. Jika environment kamu imagine itu di gelanggang, dia lebih baik. Jika environment kamu itu imagine itu di dapur, tapi kamu imaginekannya di bermain bola sepak, itu tidak baik. Itu bukannya PET lab. Itu traditional imagery. Okay. Maksudnya kamu imagine dengan pakaian kamu dan berada di lokasinya, di tempatnya, situationnya. Okay? Jadi jika kamu berada di bilik tidur kamu, adakah kamu menggunakan PET lab? Tidak. Tapi jika kamu imagine tidur di bilik kamu, adakah kamu menggunakan PET lab? Ya. Ya. Kamu meletakkan imajinasi di tempatnya. Kamu sedang melakukannya.
Okey, ada soalan? Itu baru 2. Yang ketiga, T. T itu task. Task ini apa yang kamu imagine? Jika kamu hendak imagine kamu menyepak bola, tendang bola tersebut, ini mesti ada. Task component is an important factor. Jadi jika kamu hendak pandai main bola, jangan kamu imagine kamu pegang piala menang main bola, bukan, salah. Jika kamu hendak pandai main bola, pandai tendang bola, pandai kick the ball, jangan kamu imagine kamu sedang pegang piala, itu silap. Okay? Task perkara yang kamu imagine itu mesti sama dengan apa yang kamu mahu. Jika kamu hendak pandai bermain badminton, jangan kamu fikir kamu sedang menonton badminton. Jangan kamu imagine kamu sedang menonton badminton. Kamu sedang tahu bahawa kamu sedang menggunakan imagery task yang kamu mahu perbaiki. Okey. Ya? Itu yang ketiga task. Dia ada berapa? 7. Yang seterusnya, timing. Timing ni maksudnya berapa lama yang kamu dapat ciptakan di dalam fikiran kamu untuk dia habis. Jika kamu sedang imagine kamu sedang silat, mungkin silat 5 minit. Tapi jika kamu ambil 10 minit untuk berikan untuk tak jadi. 5 minit. Boleh. Jadi timingnya mesti sama. Research yang dibuat daripada Goulart and kawan-kawannya, mereka mengatakan mereka buat slow motion. Contohnya kamu sedang swimming, dia imagine dalam fikiran dia swim slow macam tu. Itu tak jadi. Okay? Swimming tu kalau kamu swimming macam tu lama, laju, mesti di-imagine-nya laju juga. Okay? Jangan slow macam tu, slow, dia tak berjadi. Seterusnya L. L itu learning. Learning ini mesti kamu imagine ikut tahap pandai kamu. Contohnya jika kamu expert, kamu itu pakar tentang main bola, mesti kamu imagine tentang kepakaran kamu bermain bola. Jangan kamu expert tapi kamu tidak menggunakan expert itu, kamu bermain bola seperti orang yang tidak pandai bermain bola. Begitu. Dia mesti ikut yang kamu sudah belajar. Bila coach ataupun training sedang praktis, dia mesti ikut caranya. Learningnya pada waktunya. Jika kamu masih hari ini belajar smash di hadapan, main badminton ya, kamu smash di hadapan, tapi kamu masih belum belajar back smash, kalau kamu back smash itu susah lagi. Dia mesti ikut learning kamu punya capability. Kamu punya kebolehan buat. Jika kamu sudah boleh back smash, jika kamu imagine dengan cara tempat kamu boleh buat. Itu caranya. Kamu tengok sini ya. As the performer becomes more skilled at a movement, jika kamu fikirkan tentang learning itu, kamu akan menjadi lebih pakar dalam task tersebut. Jadi jika kamu sedang melakukan imagery, kamu punya coach, dia perlu menitipkan skrip imagery tersebut mengikut kadar expertise atlet tersebut. Okay? Isnan panas ya Isnan? Seterusnya second last, namanya emotion. Tengok ini anak-anak dia senyum. Jadi emotion ni component refers to the emotion which is included within the imagery. Jika kamu sedang happy di dalam emotion sedang happy dalam menjalankan imagery tersebut, kamu mesti masukkan emotion tersebut di dalam imagery kamu. Bagaimana kamu masukkan emotion di dalam imagery kamu? Contohnya jika kamu sedih ataupun kamu happy, kamu mesti perlu masukkan feeling tersebut.
Okay? Emotion. Dan yang terakhir itu ialah perspektif. Perspektif ni ada berapa? 3. Ingat tak? External, internal dan kinestetik. External, internal dan kinestetik. Jadi external ini kamu perlu, perspektif itu penting dalam imagery kamu. Kamu jangan fikirkan sesuatu yang tersilap jika kamu fikirkan tentang kejayaan, motivasi untuk kamu. Imagine, jangan kamu gunakan first person. Kamu mesti menggunakan third person. Jadi kalau kamu silap imagery, maka outcome-nya juga silap. Jadi kamu kena tahu bagaimana cara betulnya untuk melakukan imagery tersebut. Sama ada kamu guna first person ataupun third person. Okay? Ada soalan? Saya Miss. Ya, silakan. Tadi masalah yang tas. Silakan. Ini kan Cikgu ngasih tahu kalau misalkan kita mau jadi pemain hebat gitu kan. Iya. Bagaimana kalau misalkan yang di imagery ini tuh kita juara gitu? Kalau kamu imagine juarai itu, maksudnya kamu sedang pegang piala. Pegang piala maksudnya itu adalah imagine yang kamu mahu. Jika kamu ingat tak, imagery type ada 5. Cognitive motivation, cognitive skill. Jadi yang mana satu yang kamu mahu? Sama ada kamu perlu jadi pakar, kamu gunakan cognitive skill. Jika kamu mahu menang, kamu gunakan motivation. Ada 5 caranya. Okey, jadi task di dalam imagery kamu mestilah mengikut apa yang kamu rancang. Dia contohnya hari ni training imagery adalah berkenaan kamu perlu menang dan pegang piala tersebut. Jadi hari ni kamu perlu setkan objektifnya, matlamatnya. Matlamat hari ni untuk kamu set imagine sama ada kamu hendak menang ataupun kamu hendak pakar. Itu berbeza. Sama ada kamu hendak menang ataupun kamu hendak pakar. Okey? Oke, Cikgu. Jadi setiap hari jika kamu hendak menjalankan imagery, kamu mesti letakkan objektif. Okey, hari ni saya hendak imagine tentang kemenangan. Jadi kamu perlu imagine itu kamu pegang piala. Okey. Ya? Okey. Seterusnya, ini apa yang kita nyatakan. Jika kita menggunakan 7 elemen di dalam PadLab, ketujuh-tujuhnya, perspektif, emotion, learning, timing, task, environment, makanya itu lebih bagus. Jika kamu menggunakan sedikit saja, contohnya jika kamu hanya memikirkan tentang task, kamu tidak berpakaian seperti, kamu tidak menggunakan fizikal, tidak berpakaian seperti atlet, ataupun kamu tidak berada di dalam environment, kamu tidak berada di gelanggang. Maksudnya kita panggil dia less PadLab, ini tidak bagus. Ini efektifnya kurang. Bagus tapi efektifnya kurang. Contohnya ya, jika kamu mahu pandai cycling ya, kamu mesti pakai pakaian cycling, berada di atas basikal. Kamu ada physical di sini, kamu ada environment di kawasan environment di sini. Kamu ikut learning, timing dia, timing cycle, emosi semasa berada dan perspektif yang kamu imagine. Jadi kamu bukan kayuhkan basikal tu, kamu hanya duduk di sini saja di basikal dan kamu imagine saja. Okey? Begitu juga ini jika kamu hendak melompat ataupun berdiri, ini dia berjalan. Jadi dia bukan berjalan, dia hanya berada di kawasan perjalanan tu dan dia hanya meletakkan kaki seperti berjalan ni. Tapi dia tidak berjalan, dia cuma berjalan di dalam fikiran saja yang kita panggil the imagery. Okey. Tapi jika kamu gunakan less, dia hanya duduk saja dan melakukan imagery begini. Maksudnya ia tidak efektif. Dia jadi tapi tidak efektif. Okey? Jadi jika saya nyatakan
Okey, hari ni belajar masak. Di mana sepatutnya kamu melakukan imagery? Di dapur. Dapur. Kamu sedang pegang apa? Wajan. Sholat. Ya. Kamu sedang pakai apa? Kayak apron. Yes. Pandai. Okey. Tadi saya nyatakan ada dua ya. Teknik untuk kita mudahkan imagery. Yang pertama itu PadLab. Yang kedua itu observation. Observation ni maksudnya kita perhatikan. Kita watch the video. Kita nonton video tersebut. Jika saya nyatakan okey, kalau bukan video pun gambar saja. Sekarang kamu nonton, tengok ini. Gambar orang sedang angkat. Sekarang saya suruh kamu tutup mata, imagine. Malaysia. Itu sangat mudah. Kerana kamu sudah ada gambarannya. Nerang-nerang ini. Kamu hanya imagine orang ini. Kamu hanya akan mampu imagine orang ini jika kamu melihat orang ini. Okey, saya cuba ya. Cuba sekali ya. Sekarang kamu lihat gambaran ni. Seorang wanita pakai baju merah, seluar hitam. Dia sedang angkat sebelah kaki. Sudah tengok? Sekarang kamu tutup mata, imagine apa yang kamu nampak. Kamu nampak lelaki ataupun wanita? Atau belum nampak lagi? Sudah ada jawapannya? Kamu nampak siapa? Lelaki ataupun wanita? Wanita, cikgu. Wanita, cikgu. Pakai baju apa? Baju merah sih. Merah. Baju merah. Jadi Celana hitam. jika kamu observe sesuatu yang di hadapan mata kamu, yang keluar di minda itu juga itu. Jadi berhati-hati jika kamu hendak melihat orang yang baik-baik ataupun kejayaan ataupun skill yang baik, kan orang ni mungkin silat ni pandai. Jadi kamu mesti tengok orang yang pandai. Jadi supaya dia masuk dalam otak, nanti bila kamu imagine, dia keluar yang bagus. Okay? Jadi berhati-hati dengan apa yang kamu tengok, jangan tengok benda yang salah. Okay? Sebab dia akan masuk dalam fikiran kamu seterus. Okay, slide hari ini sudah habis. Saya akan sharekan slide tersebut di dalam ruangan chat. Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Dapatkan notanya ya. Soalan itu pertanyaan. Ya, soalan itu bertanya. Ada dapatkan notanya di ruangan chat ya. Ada yang mahu bertanya? Jika tak ada, saya serahkan balik kepada Bu Febri. Miss, saya mau tanya. Silakan. Kalau sebelum imagery kita lihat video dulu, gitu bisa. Misal kita kan mau tanding silat gitu, terus kita lihat video atlet lain yang silatnya bagus gitu, kita bisa imagery nggak? Bisa. Bisa. Makanya kamu akan dapat apa yang kamu lihat itu dengan atlet yang kamu suka itu. Tapi kamu perlunya mesti tahu apa yang kamu mahu. Jika kamu mahu menang, kamu gunakan perspektif external view. Jika kamu mahu perbaiki skill silat kamu, kamu gunakan internal view. Itu caranya. Thank you, Miss. Ya, ada lagi?
Ada lagi yang mahu bertanya? Saya cikgu. Silakan. Suaranya tak dengar. Oh iya. Di antara dua teknik itu, yang lebih bagus yang mana, cikgu? Observasi atau lab apa tadi? Observation ataupun PET lab. Iya, PET lab. Jika menurut research penyelidikan itu yang paling bagus itu PET lab. PET lab. Ya. Dia terlalu banyak eksperimen yang menjalankan PET lab dan semuanya efektif. Jika observation, dia ada sedikit kekangan, mungkin tersilap pandang ke, ataupun kamu hanya dapat melihat yang kamu sudah observe, yang kamu belum pernah observe, kamu tak dapat melihat. Begitulah mungkin. Tapi seandainya jika digabung dua-duanya mungkin bisa kan, cikgu? Jika digabung dua-duanya, itu kan soalan tu kamu bagus. Kerana saya yang melakukan eksperimen itu, ada papernya saya tulis. Jika bergabungkan dua-duanya, saya compare between PET lab dan observation. PET lab lagi jauh lebih tinggi. Observation tinggi tapi lebih tinggi daripada yang tidak ada apa-apa, yang traditional. Jadi jawapannya PET lab yang pertama, yang kedua observation dan yang ketiga yang traditional. Makanya perbezaan antara PET lab dengan observation, PET lab itu lagi tinggi, jauh lagi tinggi. Oke, cikgu. Terima kasih. Sama. Ada lagi yang mau bertanya? Okey, jika tidak ada saya serah pada Bu Febri. Ada pertanyaan di room chat, Wina. Di room chat. Environment itu kan harus ke tempatnya kalau misal olahraga renang, bagaimana Miss? Apakah harus masuk dalam kolam renang? Yang bagusnya kamu masuk dalam kolam renang. Kamu mesti rasa airnya di physical, nanti dia sama dengan kamu imagine di kamu masuk sekali, tapi bukan kamu berenang. Kuliah Zoom, bro. Dan kamu make the action saja, and then bisa untuk imagine dengan lebih mudah. Boleh? Begitu ya, Firman? Firman mana Firman? Jadi kalau oh ya, Firman ya. Sudah bisa diterima? Ya. Jadi akan lebih mengenal latihannya kalau kamu memang langsung ke kolam, tapi nggak berenang, hanya imajinnya. Ada lagi? Bertanya, cikgu. Silakan. Ya, yang PET lab tadi kan yang E itu kan emosi. Terus emosi itu waktu imagery harus dimasukkan kan? Iya. Terus kalau kita waktu mau bertanding, terus kita tahu musuh kita siapa, terus orangnya itu besar, jadi kita takut gitu, cikgu. Waktu imagery apa kita harus masukkan emosi takut itu, cikgu? Kamu masukkan rasa takut itu di dalam imagery, tapi perasaan takut itu yang kamu tukar di dalam imagery. Bukan kamu tukar di luar imagery, kamu tukarkan di dalam imagery itu. Dalam imagery kamu rasa takut, kamu melihatkan orang itu takut ya. Oh dia besar, saya takut dengan dia. Yes, tapi di dalam imagine itu juga kamu tukar terus emotion kamu. Jadi kamu ubahkan control, ini kita panggil dia control emosi kamu di dalam. Okay. Jadi bila kamu tukarkan emosi takut itu kepada emosi yang berani di dalam imagery kamu, nanti di luarnya kamu sudah boleh mengatasi rasa takut itu. Magicnya di situ, itu berlaku. Cuba kamu try. Ya, cuba kamu cuba.
Siap Cikgu, terima kasih. Ya. Putus-putus ya, Masih Agus? ada atau sudah? Sudah? Kalau tidak ada, kuliah untuk sore ini cukup sekian ya. Materi sudah di-share Cikgu di room chat. Silakan ambil dulu. Kalau ada yang belum sempat, nanti minta temannya yang sudah download. Oke? Ini Cikgu, Apalagi Arwin Sar. kan kemarin kan nggak jadi skrip itu. Ya, skrip apa? Kemarin seingatku baru skrip 3. Soalnya lihat apa namanya slide Cikgu itu nyampe skrip 4 sama 5 itu. Oh, kamu Jadi tidak gimana, sampai Cikgu? skrip lagi? Gimana tadi? Kan kemarin Cikgu nyinggung Mbak, apa kita bakal skrip lagi gitu. Oh, mau mencoba lagi? Ada satu Boleh, skrip. Cikgu? Boleh. Oke, bersedia ya semua? Sebentar, saya bukakan. Kamu suka latihan imagery ya? Suka, Cikgu. Oke. Oke, ini skrip yang terbaru. Imagery dan feelings. Ini yang kita akan latih jika kamu hendak masukkan perasaan, emotion kamu di dalam imagery tersebut. Makanya kamu tutup mata sekarang. Fikirkan tentang satu emosi yang negatif. Emosi negatif ini termaksud jika kamu takut ataupun kamu rasa kamu tidak boleh. Semua perasaan negatif itu cuba fikirkan dulu. Fikirkan sehingga, imagine sehingga kamu dapat rasakannya. Pergilah. Sekarang saya mau kamu fikirkan apakah bentuk perasaan negatif itu. Apanya dia keras ataupun lembut. Apakah bentuk perasaan negatif tersebut? Ini perasaan negatif ya. Perasaan yang kamu enggak suka. Perasaan kekalahan. Sekarang fikirkan kesalahan itu. Apakah ia besar ataupun ia kecil? Perasaan negatif itu besar dari kamu ataupun besar yang kamu boleh. Ataupun sangat-sangat besar. Yang mana satu? Fikirkan. Kemudian kamu lihat apakah warna, color perasaan tersebut. Apa ia berwarna ataupun ia tidak berwarna. Apa dia hitam ataupun hijau. Apa dia merah ataupun biru. Kemudian kamu rasakan apakah rasanya. Adakah ia kasar ataupun halus? Ini adalah perasaan negatif ya. Apakah ia kasar ataupun ia halus? Ambil masa kamu untuk rasakannya. Rasakan sepenuhnya. Kemudian kamu ubah. Apakah perasaan itu yang kamu mahu?
Jika bentuknya kasar, kamu ubahkan jadi lembut. Jika teksturnya kasar, ubahkan dia jadi lembut. Jika warnanya hitam, jadikan ia warna yang cantik. Kamu fikirkan lagi tentang saiz-nya. Apa kamu mahu ia besar? Kalau ini perasaan negatif, kamu tidak mahu dia besar, kecilkannya. Kecilkan perasaan itu. Biar perasaan itu tidak lagi besar, mengganggu kamu. Kecilkan lagi. Kecil saja perasaan negatif itu. Seterusnya, jika kamu mahu perasaan ini lebih baik, apa yang kamu akan ubah? Bentuknya? Size-nya? Jadikan ia perasaan yang sangat cantik. Warnanya cantik. Bentuknya cantik. Jika ia perasaan yang besar tadi, kecilkan. Ia hanya perasaan negatif. Kecilkan saja. Kecilkan sampai kamu boleh pegang. Kamu boleh genggam di tangan kamu. Itu perasaan negatif yang kamu sudah kecilkan. Dia sudah tidak ada shape. Size-nya sudah sangat kecil. Sehingga kamu tidak boleh merasakan lagi. Jika kamu sudah tidak merasakan lagi, bukakan mata kamu. Gimana kamu dapat rasakan feeling itu di dalam Imagine? Dapat cikgu. Ada yang tidak dapat? Maaf cikgu. Oke cikgu. Itu perasaan negatif ya. Kamu perlu ubah perasaan negatif yang sangat besar itu, kamu kena ubah jadi kecil. Ianya berada di dalam fikiran, tapi ia perlu praktis. Dia bukan kamu fikir, oh kecilkan terus kecil, tidak. Harusnya kamu perlu berlatih bagaimana mau kecilkannya. Okey, tamat hari ini ya. Oke, terima kasih Wina untuk hari ini. Dan terakhir ini ada latihan untuk imagery-nya. Kalau tidak ada yang bertanya lagi, dan tadi kalian sudah latihan juga untuk imagery, tapi jangan sampai ini ya tidur kalau imagery itu. Malah tidur, kayak diberikan skrip, ada apa ya dari cikgu memberikan arahan gitu, kayak di lelo-lelo nanti. Di lelo-lelo itu like what is it? Nyanyian untuk tidur, menghantar tidur gitu, Wina. Jangan gitu ya. Jangan sampai tidur. Baik, kalau tidak ada pertanyaan lagi, saya rasa cukup ya untuk kuliah kita hari ini. Ketemu lagi hari Jumat. Sekali lagi terima kasih, Wina. Selamat istirahat. Di sana sudah malam ya? Belum, baru pukul jam 5. Oke. Oke, terima kasih. Cikgu besok latihan lagi nggak? Pincer nih. Itu soalan untuk saya apa untuk kamu, Feb? Cikgu itu kamu berarti. Saya, bukan Feb ya? Apa Feb? Feb, kamu bagi latihan dia, saya yang dengar saja. Besok latihan lagi tak? Oke, itu dulu teman-teman. Kita cukupi dulu ya kuliah hari ini. Selamat istirahat juga. Ini juga sudah mau menjelang pukul 4:30. Baik, terima kasih. Sekian, selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Cikgu, Miss. Iya, iya Arwin. Terima Thank you, kasih ya. Mam. Masih tetap bertahan untuk kuliahnya ini. Nanti sampai 3 kali lagi nanti. Oke ya, saya close ya semuanya ya. Siap.